Gushigikira imigambi y'umukuru w'igihugu mu mugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'intara ya Rutana ntibikiri mu majambo gusa. Aha ni muri komine Gitanga, umutumba Ngoma. Abagumyabanga ba CNDD-FDD ku rwego rw'intara baramutse bashikanira imatera ikigo c'abagendana ubumuga co mu Gakwende, gikurikira ishengero rya Pentecote Misiyoni Kiremba. Bavuye aho berekeje muri Lycée Technique de l'Espoir de Kayero, rikukira ishengero Methodiste Uni ryo mu Burundi, ni muri komine Mpinga Kayove, naho hatanzwe imatera. Ahandi hatanzwe imatera ni muri lycée ya Rutana. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Rutana, Sylvain Zikoruriho, amenyesha ko ivyo bikorwa mu gushigikira indero, kwitaho n'abatishoboye, mu ntumbero yo gushigikiza ibikorwa imigambi y'umukuru w'igihugu. Mu byo bari baratubwira rero, twagiye tubona yuko aba bana basanzwe barezwe ngaha bafise ikibazo c'uburyamo, hakaba hari ikibazo c'imatera nk'uko baratubwiye. Twarabemereye yuko tugiye kubitiza ibipfunsi nk'uko umugabo wacu CNDD-FDD washize Imana imbere, hanyuma ijambo ry'Imana ryo rikaba riturarikira kwitaho abatishoboye. Twarabikoze rero, uno munsi uri hejuru twashoboye kubazanira imatera. Abaronkejwe iyo mfashanyo nabo bakaba bakengurutse iyo ngabire. Turi n'iteka ntangere ryo kubashimira, na cane cane uyu mugambwe wa CNDD FDD wiyumviye ikiciyumviro ciza, ubwa mbere kuza kutugendera, bagize neza. Bwa kabiri, turabonye ko batayaga amasigara cicaro. Ibyo batwemereye nta minsi myinshi haciye. Hari abantu bayaga ibintu ukazorindira ukabihebura, mugabo rero bobo ibyo batwemereye turabonye ko babishikije. Ndi n'iteka ryo gukenguruka rwose, bimwe by'umwihariko kuri ino ngabire tuhejeje kuronka uno musi. Nyakubahwa umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara nziza ya Rutana, ndibuka muhaciye n'uwo munyamabanga ntunganyabisata ajejwe kumenyesha amakuru, mukazunguruka mu ma dortoirs, mukabona ko nukuri utuntu abana baryama ko duteye isoni. Mwagiye muvuza ijambo, ndabakengurukira cyane rero ingene uno munsi iryo jambo mwarishikije. Kubw'umunyamabanga ntunganyabisata mu mugambwe CNDD-FDD ajeje kumenyesha amakuru, akaba umuhetsi w'iyo ntara, ati ni byiza ko haba ingendo nziza ifatiye ku bumenyi no gukunda igihugu. Ni ingendo nziza kandi twereka yuko nk'uko turi mu ntango y'umwaka mushasha w'ishure, ni ukubereka baregwa abanyeshuri mwiga ngaha yuko bakuru banyu babiyumvira ko kandi babiteze ko umwimbu mwinshi, kandi babiteze ko mutegura kazoza neza, kazoza k'iterambere, kandi turi kumwe twese, murazi ko bishoboka. Bakuru banyu rero baje babafate mu mugongo, babereke ko muri kumwe namwe. Rero baregwa n'abarezi bari ngaha, eka nemere n'indongozi za rino shure, namwe tubasabe kubera akarorero aba banyeshure mu kubagororera neza ubumenyi mu ntumbero yo guteza imbere igihugu cacu. Eka mbere tutabigisha ivy'ubumenyi gusa, mugabo tubigisha no gukunda igihugu. Iyi ngendo abagumyabanga bo mu ntara ya Rutana bagize, novuga neza ko ari ingendo yo gukunda igihugu, ko baba bakunze abene gihugu, bakunze ugwaruka, bakunze kazoza. Tubasabe rero gwaruka mwese muri ngaha, banyeshure, ndabona murashajije, ni mu ntango y'ishure, musa neza, murakeye mu maso, turonke umwimbu urushirije. Twarabonye ikibanza rino shuri ryari rifise, mwongereze ko n'akandi, tubabone muri vya bibanza vya mbere na mbere mu gihugu. Izi matera zitanzwe n'umugambwe CNDD-FDD ku mashure zije inyuma y'intebe 1000 zatanzwe mu mwaka uheze ngo zisahirize igisata c'indero muri iyo ntara.